Nganga whaatai nei tai au, ono le awa no maua. Whatangai lana au auna nulae, au aungai. Lana I kānesia I se upa whangalus. Au se te au me mori mai na whinangaro le atua. Whangalus ia I leo langa whātua, se utātua stala. Mātou sa aune mai vai ua whiongo pa ia. Usi foi whaafonga alau e kānesia. Au noa malau whaunga mana le ni ie, mātou te le mpaya se mea I tasi. Au staro ngama pa ia se ia whio mai whaaru mea whaingaruema. Tā pena foi loto lau whanau le nei tai au, na ia nātou talia ma le ngama whaafutai. Lau whina ngalo wholofola I le nei tai au. Se upule ali ie sa e tuina I lau loto, e au mai le nei tai au whanangana le awamu. A mai ali nei ngā ruenga le ali o le viinga ma le whanuru. Tau lea ia te oe whaamabau lau. A whaatau wa ai lea tali ono o Yesu. Amen. A whai ia oe lau tusu pa ia le nei tai au, whamol mole se isu e whaatase mai mau I le whengai ngatuai. Salamu tāwita, I lona matau pa se lau mantonu. O le tusi masani, mai a whia so o I whaitau. Ai mai se whaarongolongo, tā pena I nai, ka nau whaingaruenga. Ia ai mai se whiau wholofolo le aso ma le aso. Salamu salamu mantonu. Manatu tātou te whaitau whia wawai le whaimumumua e whangata I le lima. E mau ai se au tū, au se au se tū alalo whaatala le lei. I le tai au. A whai o maua tātou walalanga whaatasi mai, praise the Lord. Praise the Lord. Lo ngā ngai, I e whāku atu I a Iowa. Mea umafua I o tutonu I a tia. Whamunui lona suafu pa I. Lo ngā ngai, I e whāku atu I a Iowa. Au whainga ngāu se me tasu ana mea ufa. Le whamangalo ina ua mi o le anga malapa. O le whamalo ina o mai atua unu. Le whaina mai o lai tumau. Le whaina o e ofa na le ofa mutu mai. Whawau. Le mea e unau mene. Le whafoina o tane e a whapea ai. Amen. O le mani ai lo manao I mea le lei. O le whaafouina lo tau rea lea. Whapei o le aitu. Hallelujah. Whamanuia le tua tātou whanonglongo. Ai mei se tātou mori mawina o nise upu mai tono ana fia o pa ia. Tumau ia te ia lo na lava mi inga o ana nafi o le so. Yes, hallelujah. Ia o lava I le whapawa. O le launga I le soafa, o madu o le tolta maa le alo, ma le angangsa. E maua le matua I le whaiupo I lua uti whaitauina e whapea. Loa ngā ngai, I e whamanu atu I a Iowa, au o fo I ne ngaru se mea tasi, o ana mea lofa. Hallelujah. O le autu le nei tae au e tata I eila mona. Ai mau ai se a ana whawhatu tua I le nei tae au e whaukumina whapea. Ia vea oe ma mea lofa le atua. Ia vea oe, a vea ma mea lofa le atua. Blessed the Lord, O my soul, and forget not all His benefits. Hallelujah. O le a ta oto ia le lavelave ma le autu o le anganga le tustala. Ai fia whata ua le nei tae au le upu mea lofa. O le upu peritania, forget not all His benefits. I le longi whewhiloi o le winga le upu benefits, it means a payment or a gift made by. Prophet King
gain from something. Ai whaliliu na itoe ina sa papatiso ina le anganga pa ia. Ile whaliliu ina o le tuspa ia na ngana sa moa. Whamaila la tau whaliliu na aua foi. Ni ngaloa se mea tas. Wana mea lofa. O se ukulata whaperitania e wha leo aile mea lofa ilo ngana peritania o gift. And a gift is something or a thing given willingly to someone without a payment. O se whatinonga e ave fua, e au noa ma se tutongi, ai avea ma whamanuianga. O le mea lopa o se whatinonga e ave fua, e au noa ma se tutongi, ai avea ma whamanuianga. Tātou te mori mawina i aso Kerisimasi. Whai ngā mea lofa, mātua i whanau i mātua. E lei loa i mātua i mea lofa a whanau. E lei loa fo i mātua, e whanau mea lofa i tapena ai o lātou mātua. Ai, muli ane, e whai ma whamanuianga. Le ngata o aso Kerisimasi o aso whanau. O aso whai poponga, o aso tātou te mori mawina ai. Whai ngā mea lofa le atunu o tangata soifua. O Yesu, o io le mea lofa le atua i le larolanga. Le Ioane tonu sifuru ma leono, o loo moli mau mai ai le tusi Ioane whai mai awau whapea lava, o nā lofa mai o le atua i le larolanga. O ia au mai ai lo nātari i pele e toa tasi. Ina ia le whano asa e tasi e whatuatua i ata ia. Aia maua le ola e whapa. O le mea lofa le nā le atua na au mai le larulangi ina ia maua e oe maa. Le ola e whapa. Ai whameiri whai upo e tōtu le tusu whiriwhiria. O le whamanga loina a ua mio le anga umalawa. Ua tātou maua le whamanga longa. Ono le mea lofa le atua. E awala i lona alo. A whaia loto whamangalo le atua. O lona whina ngalo foi lana whanau le kalesia i Aunu'u, Assembly of God. Ia maua foi e tātou le loto whamangalo. Ai a whai tau te le whamangalo ina atu tangata i ala tau o masala. E le whamangalo ina foi, e lo o tuta maa, a o tau o masala. Mātai o le nai ono sipuru na lima. Au le autu o lo whiwhima iai le kalesia i Aunu'u. Tātou loto whi whamangalo a. Tātou loto whi whamangalo a. O le loto whamangalo le mea lofa mai le atua. Mana o le atua i le neitai au e te whaiai oe ma whamanuianga i le ngata o louto o lua, o lau whanau, o lou aima, o lou nu'u, o lau e kalesi. So se kalesia mo popo. E a fua mai tangata e loto whamangalo. So se whai ngā nu'u ma maru ma le whitausia. E a fua mai matai e loto whamangalo. So se unga li'i e ola sa loto. So se whanau e ola usi usita. E a fua mai ina ua maua e loto whamangalo. O le loto whamangalo e ave se ai le ola whi aina. Ma le ola whi tui tuia. Tala malama le tala ia Iosefa. E leo le atu aonga le tala. Au nai waenga le tala o te omaia ina ia whakupula atiri ai. Le whi au moli le nei tai au. A vea oe ma mea lofa.
Ia moto le loto whamangaro I lo loto. Ia avea I oe ma whamamianga I lo waina. O Iosefa o le tanga whaimiti. Malamalama I tamiti. Le ngata e whaimiti. So I whali winga o miti. O le whamatalaina o miti a Iosefa. O nei nana whanau ai le ita. Mane le anga o loto o na usu. Ai mese e lo lanto ino ya Iosefa. Le ngata e pele tama I lona tama. E fōringa mai na o mea lelei e ave ai e lona tama. Ai alo e lese whiau e whai. O ngai o ina ia a Iosefa. Na whanau e le ita. Ma le anga o loto o tama. Ai mese e le lanto ino. O le maloso le ita o tama. O le maloso le leanga o loto o tama. Pa me na o ala tau mawhauwhau e whasioti. Na o ala tau langona e whasioti Iosefa. Ai mawhauwhau e soifuanga le nei le maloso le ita o iei tamasi. Le mamau atu nei se tasi o tamasi e tulou le mano le tua. Na mau le awai whamtongo. Ai se a. Le ita. Fasi mua se tasi o tau le lea I lo tō tua. Toi li liu mai lau ligi toi o mai toi fasi tamaiti ma tō tua I maketi. Ei sea. O le ita. Tele pele o aima. Tele pele o whanau. Tele foi pele o mātua o mai mau soi fua ono le ita. Ma losi o le loto. Fesutama. Ai whawhetai au leo pena. I lona whina ngalo a lofo a whale uso. Vai se lua tu wai. Awa ne yo se lima. Awa ne malingi le toto le tamalea ai se a lo tino. O lo wivi. O wa ana. Au se awa oma mo le kālesia. Awane manualia se loto se isi. Pena ta ue tamai le nita e ono ni whamtalanga. Ono ni whaleama. Ai sea, o oe ma o whanau o leto. E leta tau o na iai se fe aina. E leta tau o na iai se fe tuitui a. Ia fai tanto te maua le loto whaamangalo. So se auso a tama, so se auso teine, so se e kālesia, e ienga le ita. Ai amuia se auso, tama, auso teine, se e kālesia o se aina, e ienga loto whaamangalo pena. Awane yo se lima tama na, ma ai se ue tu wai. Au le lua le na. Na mau wai ma faufaunga whatau. Sauro pena te utilo o lesi tama. O pole le loto, fesili aku iai whatau tama. Whawhitai au leo pena. Emana o mie tātou le loto wha leo pena. Ile kālesia, Assembly of God I Aunu'u. Ile kenese class 2 mo se na no whaitau iai. Pena whai atu te leto e vai I lia le atuanga o tala. Au le nganga fia momoni le nei tae au le kālesia. Pena o tala noa le vai aso tuanai. I le pō muli o le whonu le nei tau sanga. Se tau tinei al fetine ia I le kālesia I le loto whamanga. O le loto whamanga, alo sa loto mai elo ngā whau mai a loto mai, se io o le lofio mai. E so solo le lei e le tafio le toto e le eise mento e patu patua iai. E le lei elo moe.
ele le ia lau tau sang ele le ia lau fulang mai le tau sang kene se fastu lima mo mua se yo le lima fa me ole ma fa ia Yosefa na tau fiofi ole ma fa ia Yosefa ona ono lona fia fa i loi lana uso o ako Yosefa le upunesa o tonu fa me ole o tele mua tuturi e kupito i fafo oi fafo ino alu fa le le mo lo usu aula mai iska nga kai le au ma e kupito oi fafo la kumbumi mo fa ko fa ene le o ki o fie le o ki ma o le o ki ya la le o ki le lo ko lo le nga ma kala oi fafo sa vale mai fafo me kala le nga kai lo lo mai fa rao lo nga ai lo mo e kupiko ako kino aki ngaro loko ki kangi lo ki me fa mo ni hana ki ngare loko hana mai ya ke ko ka ma fu ama le ki ngare loko hana kangi lo ki ele ki ngara loko Yosefa ole kangi Yosefa ole kangi mamalo kino anu fa le nei mo lo uso ele se não malo seria com ele lo malo o fale le Aleluia. al ko u ko le ia ele fiol ile lang ia o to fian fa ina ngalo for na ma le fina ngalo mo moli na le tu ele e kale se Aunu'u Assembly of God lo tu fa mama wale mafaya Yosefa ka fiofi ifo oi pe iko ile faya ka fiofi wa ko lo mata e ko kusa la mo le ika ma la mo fia wale mafaya na ka fiofi lo fi faya ko lo ko lua e ate ka ra me nofa ai manga ai mo ai fo so go finga le kiki e pe mo ka lo ka ma ko lo ki pe nga fa no ka ika e fiu ka fiofi wale mafanya ngao fiofi olha na no se pia po pe ama bulu wa kuse kala wa uma me uma ai lo ngai afa ai lo ko male nganga mangu ale ngaka mangu apa melang fa mangu apa mesil mama ali ai la Yesu fial fani male usu pe na fina ngalo ai le aule neta yo me ko kami le kele kama Yosefa wa o Yosefa o logo ko uso o ola mai do kama Amen. o wa o Yosefa o logo ko uso o ola mai do kama ke kama kami nga boss singa kemi se ngofo ma ko fa oi tole kanga ka sama ko wanga le ai ele ku mai ola ngonga mama fa ma o le uso ka ui masui ole ale se muwa Yosefa e ko kaui mai ai no la ko wanga le ama e ma mai fina ngalo fola ma fina ngalo omi fina ngalo fo le tu le kalesia fa mama le ale le ama ma uwa le ama sa e sui ai ka momo ka ngaka ya oe o mo kua inga se sema kua inga leama mangan le ai asa si me ke mo wel sa no koma fa mangan Aleluia. ma fo kama pe yo oe ka momo esse o le asa via la fanya ki e fa me ko Yosefa so mai e ke fa lo mo ina no kala mo alo ka ma fa pe nga ya o ka me tiki so me foi e lua me la o ya o ayo su me ma lo si o se fi ka so mai move in amen upu nga Yosefa so mai le kalesia so mai so mai e fe au ka ua le fifa ya ku ya ku o Yosefa lo ko uso
So mai kupulaya Yosef. Do not be angry with yourselves. Yes. Do not be angry with yourselves. Awa ko ke fekai yake o. You sold me, but God sent me. Yes. Hallelujah. Ecclesia, we all crucified Jesus, but Jesus was sent from God. Upuna Joseph ang faila na uso ecclesia, kau kape kau loko le famangalo, kau loko fai ba. Kau loko te kuikuya upo Josefa. So much. Do not be angry with yourselves. You sold me, but God sent me to preserve life. Ina yoto mawa le ola, mawa ya. Now le meeting na farao e fiku kau sanga e mawa ya. Fiku kau sanga yonge ai. Anga le wapu kamai kau sanga longo luo le ai wapu no kamai. Kasi ya kila Yosef ai lo mauso. Ai nei no mauso Yosef. You know sometimes if I pay na le ola. Ul maa lo ko kile lo ai se uso. Lo fa mo lume kile lo ai se uso. O fa fi au le lo o sa la ai le lo. Eu vou ter que ir no meio de lo aí se a como lunga lo. Eu lo uso o lo ora fa kasi mai ko lo ko finge lo ai fa kasi ele lo aí se a lo se lo. Na ia kala Josefa susumai. Susumai. Te fa lo kala. O Josefa me lo fa mai le ko. O Josefa o le mea lofa mai le pua. Le ngaka o le mea lofa mai le pua mo longa aima, longa mo, ai whapea i kupi. E nga sepe Josefa i kupi kol fiku kau sana maongi ai. O le mea lofa ma ake le pua i a Josefa. Pamakala miki, pa winga le miki. Ia mo menga ngai kai la usu. O ka mai famua niki mua o famua. Os fusi sai ko, ai ku ese lan fusi sai ko. Ai foi fusi ko mo uso. Niki lo luar masina mai lava ku es funa kasi. E foi ya ke. O ya le ika. O ya le ika. Oi ma ko ki foi ke le ika. Ale o ika. Ele ma fofau Josef vai bem foi eu moço. Bem ele ma fofau foi Jesus eu amsala eu kau le vale lang. Mali lalu lang. O na upua. Pambangan waktu ya kira ko. Haleluya. Allah wala ni do. Ini wala ko. Saya le kali sia eu mo. Ele nem uma me uma. O me lo foi ka ko mo lo ko fa mama. Lo ngai ye e fa mo watu ile tua. Awo fo ine ngalo se me tas o ana me alo. Ia be oi. Ia be ta to. Ma me alo fa le tua le ngato lo ainga. O lo fa ngaluenga. O lo ke kalesia. O lo no. Ai mese se fang mare. Toi upua Yesu. Ai le tol manava. Lok to mai. A fai ko fai. Haleluya. Fi aulina mo tan tau le kalesia le taya o fa marusia. O le nganga tol le taya o fa marusia le kalesia. Mau ele kalesia le loto fa mahal. A fai na mafai Josefa. Mai le anga ina tong le lua fa tau.
Tua is say to lua potsfara. Local for pui. You sold me, but God sent me to preserve life. From we are the 12 of our former Lenetayao, the Kalisi. Ave Maoi, Fiagonetu, Messe Fiago follow. Tapasai Nile Sifua one, the two of Malone. That is style. Fiagonan Tama. Sai tu ina yo loto le ngata le tele waso. Le wata oto atu ila whanau le ni ie male nganga. Na lua ya ile nganga pa ia walta maka. E nei tai au le ni ie I whamalosia se loto. Whamalosia ni mafutanga mali pelepe. Whamalosia le ni ie ni ia maua. Le nganga. Peo na e fina ngalo ai le nei tai au. Tu maua ia te oe le vihi ngai whababau. Whababau. And all God's children say, Amen. Yeah, naturally. Hallelujah.